Ngaphinda ngale ntsasa yangoLwesibini eCape Town ngendlela ndihamba kuyo kuba ivele yaxutshulwa le fowuni ndingabi na-stress ke kuseCape Town apha hlala njalo apha phathe nje ifowuni esitratweni phantsi kweebhriji ezingolu hlobo ingxaki uzawukhawuleza uyifumane. Mandivele madoda, kukho lo mkhuba nombi unganyamezelekiyo nuthanda uwenza. Ayangxola kala mapolo ngezinto zabo. Kukho lo mkhuba umbi unganyamezelekiyo nithanda uwenza. Sukele uzondixelela uba imate yam uyibone ihamba noTabani, imate yam ijola nomnye uRhotmana ne-BM nentoni madoda arhalula uzofesokonto. Madoda ndizigqibela ke ndingarhaleli nje uyiva luba umntu amazi wambona ijolwa nabani. Xa uneendaba ngeTshiram izondibalisela indlela iTshiram entle ngayo, indlela erhothi ngayo, indlela eklefa ngayo esikolweni kwaze kwatsha kwacima. Ungazondibalisela ngeTshiram yajola noTabani. Laa nto leya iyazigqiba i-relationship madoda. And ngoku uzandibalisela imate yam iyajola sure, and then i-way forward uthini? Nandi umlahlile ngoku lo mbinqa uba wena umbone ejola. Futhi madoda funeka sike sizifundise ukuxolela abantu bethu ngoku besiyayazi masuba abantwana bethu ke masingayifihli nto. Ezi ways zethu xa singekhoyo ziyaqushwa ngabanye amaRhotmana. So madoda sizawuluza i-relationships ngenxa yaloo nto ka. Akho loo nto apho. Loyo into ayizokwenzeka. Mna futhi into engazuvana nayo ngumntu ozathi gqi kum azondibalisela. Madoda angathembakaliyo. Into engazuvana nayo ngumntu ozathi gqi kum azondibalisela uba imate yam uyibone ijola wenza uyeka neTshiram kwenza benomsindo lo mnamthanda mhlawumbi silahlana. The next person endiza kuye nguwe wena umntu undibalisele ukhohlakele mos. Undixelelela ntoni? Jen so minyosi.